gwalen ar virionne. Un dannevel savet a lennet gant Stéphane Carpentier. Pemvet tam. Pa oen o steinval e oa an ol gant ur c'housk strafuliet. Grival a wele a roe et zot o c'hartersi e hollez dre ar walen evit gouzout ar pez a zonjet diwar e ben hag an eil goude e gile kaset ar maro ar sugili o devoa abeg enna. Rob evita en em wele rediet da anzaou dirak ur vodat polpeganet hi reuzus o skilfo gante en ewa leret men brizius e ti ar mesmeur. Ha bleuenta, oc'h un vreal e oan e c'heuret gant ur pot stumet ker. Lugerni a re daoulagat pa oa o lakad ar walen en e viz. Da neuze, e tammalet deiet drivron bihan hag e doare kegina. A hi a lavaret e begemen dean, a warler e skoe en tol troad a feson gantan en er c'hlin ken e kwezas war an douar. Un disam e oe an diun. Kemet e oa liou an oabl a kelo un devez boul a oa. Klouaroc'h eget an derc'hen e zeblante behan an ei dija, a toma reas o c'halannou en tamik. A hi gant o c'hen adare en ur ganan gwerzh an otro gwenchlan hag an nitron gwenivar. Ur seurt karante don e betan, an e oa ket mastaret gant nep gwal en hud. Ker meurbet e oa an dronien. A dre gwempin bras, e vez e gwelet frankizennoù dru ar geot, a lies liou ar blin an e. E kreiz ar gwe, e red e ur ster droidelek a zaskede an eo louti. En oabl, hus d'an dour e oa en eun, dispaket e ziouask el gantan, o nijal war glask ur preiz liou al c'hant. Bue a oa eno a barz ar fin. Evel pa vije bekrouet e doug o c'hers en o deo. Digouet er riblen e zejon en o c'hoaze, dialc'het an tammane, met loen e velato. Bizibul desachet e evez gant un trouz bennak, a redas evel un anzot etre ar gwezenno. Diskordan a reaz a real de c'hoarzin, hag in o kat plijadur dre zouban o dremmo en dour. Un nebeud amzer gode e teuaz a c'haz diouaskeleg en dro, ur c'honig gantan en e c'henno a bouez e c'houzouk. Zonj o devoa deus ar bisouse hag eus e ziouaskel bihan, a oa bet kavet gante war c'hlan ur ster. Hini an e oie a besort gwen e oa, an o devoa kavet den e oin en lavaret de. Ur pennad a oa e tiskouez behan barrekoc'h eget de loen reiz, a zelou hatersus a vije paret a liez war nan. Daoust-hag-eñ e c'hale kad a beg en e. Gode behan per lipet ouzh am kim konik ouzh ar ber, e zellas ar gompagnuned an elgre ouzh ar real. Poen e oa gelvec'h ar bol beganet. Grival a savaz ar benveg bihan ouzh e c'heno. Ober a reas ar c'houitel un trouskan wel an avel, ha ken plichus ha kan al laouenanik. Dre dergwech e c'houezas grival ep na c'hoarvezas netra. Gortoz a rejon he. Kropet e oan gant tomder an eol, a luskel e devoen gant ar ster ha hanval e behan o kanan ouzh ar reier. Ken e zeras ar c'housket war-ne.